Hello and welcome to Zwangendaba Productions YouTube page. My name is Mncedisi Nyathi Uncezu. Today we want to take you on a tour yako Hyper khonapha sport about sibone ukuthi indawo enjani vele, kwenzakalani, and then sesiyehla siye ko 6th Avenue ngale lapho siyebona bona ukuthi kwenzakalani. So asambeni. Ya, ko Hyper congested. Ukuze uphume khonapha it will take you some minutes. I think itown it was developed, ama-developers akhona engela ngqondo ukuthi kuzaba labantu abaningi like this, because it's so much congested ukuthi imota zidlulane nje khonaphana. It's very hard. So khathesi yi-rush hour. What's the time? U-5 sechayile, sechayile mdala, u-5. Ya, sechina. Sechayile, ya. So sokuyi-rush hour, so soku-rough, soku-rough. Naso inye ngapho, right? Ukuze uphutshe nje khona, it's so hard, it's so difficult. So okunye kwenza ukuthi indawo leyo ibe congested ukuthi egodini kwavalwa, so imoto zakho kujikelwa khonapha. Laba bamele uZupco. Ya, bamayele uZupco. Amalayini akoZupco sesayehla. I think i-difference yakhona isencane, kanti uZupco imalini kanje ibhasi? 5 rand. 5 rand, and then 250 bond. 250 bond, and then umchova imalini? 10 rand. 10 rand, okay, 500 bond. So i-difference yakhona is very Kwenzakalani? Lafika nini lapha kwaHyper? Na lapha kwaHyper safika igodi livalwa lapha, nasiza lapha bathi kufikeni kwethu lapha, hayi, ibhizinesi engane idakiwe, ngane ikhanya, ngane ikhanya nje kanjani kumnandi, because kule competition sinamabhasi oZupco, sibe le Transit yethu lesiyidrivelayo, kube labo Mbayiwa ngapha le Bookta. Hayi, ibhizinesi ngane down, but kumnandi because umuntu uya lapho kolana akule customer khipho. So ngibona ngane izindaba zenhlamba lana okusenzakala ngale godini kuzayehla, because abadala bathanda into ezinhle, ukuhlonitshwa, into ezinjalo nje. Ya, khona le business iphansi kunamalanga, iphansi. I-COVID yali affecta njani? I-COVID yahambisa abaningi, abanye bacase besemakhaya, we-driver sebebalekile because kwakunzima, kwangela umuntu oyesebenza, akusebenza la abalezincwadi, abelezincwadi babe njani ababesebenza. Ngibona abaningi ama-driver engaphathi kuhle abantu, afunda laphana i-COVID. Oh yeah. Afunda i-COVID. Ngoba manje hayi, so sebehloniphana, sebesebenza kahle. Lamavenda la silawo lapha, hayi, siyasebenzela mnandi. Lamapholisa akasahluphi because sasabrand izimota lapha, njengoba la uzikhanyile, so asahluphi. Good bread. Ebusikeni lapha kuHyper sisebenza kuhle sibili, asila problem. Njengami mina andila problem ngoba i-city council namapholisa bandijathele ngoba ngathi imali endizidingani ngaphambi. So khathesi ngiyazithengisela, sendiphilela khona ngisayindawo. Sabonani idola. Asilokuthengisa akusafani, sekuyikhona nje okokuphila these days kudawuni ngama-fees lawa kade siwabhadala abantu abalamali phandle la siyancengisa. So iphakethe leli imalini lele ele beans? Okay. Vele yonke into ayimelanga ibhili idola, abantu bakwanisa into zamadola dola. Okay, so konke lokho kulapha ngamadola dola la. Tomatoes. Dola dola, ungadlulisa idola kuba nzima. Sometimes ama-potatoes ungafaka khona amasaka, sometimes $3. Lapho abantu bakwanisa into zamadola dola ngoba abantu babekhala abalamali. Akula mali lapha bani. Iyi-problem. All right. Ama-fees, abantu babhadala ama-fees. Lapho uzakhona nzima umuntu lo. La? Lapho ke la. Uzahamba la. Angina lo ngena. Awuzahamba nzima la. Dollar for two fresh, dollar for two fresh, dollar for two. Yeah. Iyalala nge-one side. Thank you so much for joining us today. That's what we had in store for you. Please do like this video and share it, and also don't forget to subscribe to our YouTube channel. Take care.